Goeiejûn. Wy fine dat eigentlik alle moaie froulju Frysk prate moatte. Ja, alle moaie froulju. Want wy tinke. Dus jo ek. Ja, dan ek dêr. Want as alle moaie froulju Frysk prate, dan is dat stomme boeren-imago wat we mominteel hawwe, dan is dat fuort. Ja, dat falt wol wat. As we dat imago hawwe, dat bepale minsken earst dat imago. Mar eigentlik fyn ik dat alle froulju ek wol Frysk prate moatte. En alle moaie mannen eigentlik. Ja, en alle mannen. Eigentlik alle lelike mannen ek. Dus ja, no Ja, ek. Frysk soe ik